bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon. Huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami tatlong beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. An aton oras, may-ada na kita 4 minutos na nakalabay ha alas 8 sangkay. Good morning, maupay nga aga. Siyempre, welcome ha aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Pan-Biyernes nga edisyon. Pagpati hin mga sumat ha palibot ha bug-os nga rehiyon, 8 sangkay. Ngan, siyempre, kabakyang naton adton aton mga partners sa pagpati hin mga balita. Tikang ha Radyo Pilipinas Calbayog, aada hi Ate Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas Sugod, Sir Ruel Bugnos. From the Philippine Information Agency Samar, Sir Aaron Cotihar. Ngan from DYDC FM, Ma'am Micaela Gongora. Yan, maupay nga aga sangkay, siyempre ngada iton mga kaupod ha tagsa-tagsa nga istasyon. Didi gihapon, DYES, aton mga partners, production team, Ate Pen Pumida, Ate Soka Abirian, Ate Daisy Lolosa Belizar. An ngaran hiton bug-os nga person, DYES, amon station manager, Ate Ruth Bunda. Chief Tech Sir Joey Policarpio, amon admin Sir Buboy, ngan an akon partner didi ha Master Control, Engineer Ray Victor de Dios. Ate Dane Camplon, ito niyo host, yana nga pan-Biyernes nga edisyon, no, wara na la sabutan, no, Friday na sangkay. Siring pa TGIF. O, di ta paglanganon, kuhaon ta iton mga pasiuna nga impormasyon, matikang hiton aton mga partners. Hulagway hiton panahon ngan mga laray ulohan. Syahan, unahon ta ngadto Radyo Pilipinas Calbayog, matikang kan Ate Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Ate Suzette. Yes. Maupay nga aga, ngan damo nga salamat, Ate Dayan Camplon. Good morning sa iyo dida sa RP Borongan. Sa pagpamuno ni Ma'am Ruth Rivera Abunda. Ngan maupay nga aga gihapon sa aton ka-sister station sa Sugod, Southern Leyte. Good morning, Kuya Roel Bugnos. Ngan sa bug-os nga pwersa san RP Sugod sa pagpamuno ni Sir Dindo Alaraz. Ngan good morning gihapon sa aton kasugbong sa PCO. Maupay nga aga, Sir Aaron Cotehar, san PIA Samar, ngan sa bug-os nga pwersa san Philippine Information Agency sa pagpamuno san aton regional head, Sir Rian Arinto. Sa ngaran san amon acting station manager, Genaro Navilon, ako niyo mga kaupod yana nga Friday edition san Good Morning Eastern Visayas, Suzette Pretencio. Ngan kaupod liwat naton sa Master Control, si Raizano Barandino, Joven Cardenas, ngan aton OJT sa NWSSU. Kaupod liwat naton si Alexander Wayne Francisco ngan si Mark Angelo Tayab. Para sa update san kamutangan san amon panahon didi, Ate Dayan, Sir Aaron ngan Kuya Roel, so didi yana sa Calbayog in mahangin an amon panahon, mahangin ngan madalumdom, pero sa pagkayana in waray man kami naeksperyensya pa nga pag-uran. Although niyan, ano, mga kulop in may-ada san dako nga chances san pag-uran, at least 50 to 80% nga posible nga umuran, mao nga sa aton mga may lakat, ano, mga empleyado, mga estudyante, maupay na la magdara san panangga san uran, sugad san payong, kalo, kapote, para in case nga bumunok an uran, in mapoproteheran naton aton kalugaringon. Syempre, ini nga pag-uran, ano, ini nga medyo malain nga panahon, in durot man san Bagyong Inday, ano, ngan san sa habagat. Ngan mahitungod sana, an amon CDRRMO in naka-alert, ano, naka-full alert para pagbantay san posible nga epekto, although in diri man gud nag-uuran sa pagkayana. Ngan an pulis, ano, aton kapulisan in naglilibot sa Calbayog sa syudad para san ira Oplan Bandilyo, nga kon diin, ano, nag-aanunsyo sira san mga weather updates. Update naman para san aton kamutangan san tubig. So, sa pagkayana, waray pa san bag-o nga abiso an Calbayog Water Company Incorporated bahin san pagkawara san abid san tubig o diri ngani pagluya san abid san tubig sa aton mga gripo. So, hulat-hulat na la kita, ano, san bag-o nga announcement, bag-o nga update sa Calbayog Water Company Incorporated. Ngan update para naman sa kuryente. So, may-ada san ginpagawas nga notice of scheduled or rescheduled power interruption. So, kanina nga alas 7, naparong na an kuryente didto sa Nijaga, Tomigara, kalakip na an mga lateral barangays ngan Happy Valleys, ngan ini nga kuryente in mabalik mga alas 5 san kulop. So, ano, yana in may-ada san power interruption, tikang 7 a.m. to 5 p.m. didto sa Nijaga, Tomigara. Ngan an rason sana, pag-upgrade san V-phase primary line from bare to insulated along Tabawan to Migara. Ngan pagka Domingo naman, mapaparong an kuryente from 7 a.m. to 5 p.m. Mapaparong an kuryente sa Victory to Migara, kalakip na an lateral barangays ngan Happy Valleys. An rason, upgrading gihapon san V-phase primary line from bare to insulated along Victory to Migara. Again, ito na, no, in mapaparong sa July 12, Domingo nga adlaw. So, asya adto aton updates sa aton utilities. Ngan, bueno, para naman sa aton mga nahikay nga balita, aton mga laray ulohan, 225 nga suspected chikungunya cases na-record sa Samar tikang Enero tubtob Hulyo. Nutrition Month mascot nga si Palangga naglibot sa Calbayog City. Ngan Catubig Municipal Agriculture Office ginkilala nga Most Outstanding Municipal Agriculture Office sa Region 8. Ayaw kamo pagparong sa niyo mga radyo ngan pagbaya sa aton live stream sa Facebook kay aton iton ngatanan igdedetalye ug iglaligay sa aton pagbalik sa second part sa naton programa. Ngan, bueno, back to you, Ate Dayan. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Ate Suzette Pertencio from Radyo Pilipinas Calbayog, hadton mga pasiunang impormasyon. Ngan, ngadto naman kita, Samar, sangkay. Matikang naman kan Sir Aaron Cotihar from the Philippine Information Agency, Samar, para gihapon hadton mga pasiunang impormasyon. Good morning, Eastern Visayas. Yes, mabuhay and rise and shine, Ate Dayan. Maupay gihap nga aga dida ha iyo stations, Miss Suzette and Kuya Ruel. Good morning gihapon ha aton mga Facebook live viewers ngan suki nga mga marati. Ako hi Aaron Cotihar from the Philippine Information Agency Samar. Makakaupod niyo yana nga edisyon. Ipapadangat naton niron yana, no, an mga updates tikang ha Samar Parole and Probation Office ngan Catbalogan City Nutrition Office niron yana hit second half hit Good Morning Eastern Visayas. Our updates tikang ha SAMELCO 2. Kakulop nga adlaw, ano, July 9, nagkaada hin press conference an SAMELCO 2, kun diin ginsaysay or gin-explain nira an naging rason han pag-itaas han baraydan han kuryente han ira mga konsumidor. Usa nga naging rason nga nakikita, no, an pag-itaas han electricity demand ngan line loss congestion charge or LLCC. May-ada gihapon updates, ano, emergency power interruption ha pipira nga lugar ha Muchong ngan Paranas yana nga adlaw, July 10, tikang alas 8:30 han aga tubtob alas 12 han udto. Apektado an mga barangay tikang ha Mararang Se, Canatuan tubtob Pamamas-an ha Muchong, ngan an Barangay New Minarog ha Paranas. Sumala ha SAMELCO 2, ipapatuman an power interruption basi makaghimo hin line clearing. An line clearing amo an paghawan han mga tanom nga nakakasabod han linya han kuryente, nga usa gihapon nga hinungdan han tigda nga pagparong han supply han elektrisidad. Gin-aaghat an mga konsumidor han apektado nga lugar nga mag-andam para hin temporaryo nga pagkawara han kuryente. Parte naman han water advisory, ano, waray kita bag-o nga update nga nakuha han Tubig Catbalogan Corporation yana nga adlaw, pero padayon la gihapon an aton monitoring, labi na nga may harani nga bagyo ha aton country, ano, nga posible makaapekto han supply han tubig tungod ini han high water turbidity, sumala ini han Tubig Catbalogan Corporation. Ha weather updates naman, ano, tikang ha DOST PAGASA, waray direkta nga effect an Bagyo Inday ha Catbalogan City or ha bug-os nga Samar, sumala ini ha DOST PAGASA. An sentro han bagyo yana adto ha este han Basco, Batanes, ngan padayon ini nga nakadto ha northwest. Pero tungod han ginpapakusog ini an southwest monsoon or habagat, posible an light to occasionally moderate rains and thunderstorms sa Samar liwat. Sanglit gin-aagat naton an mga publiko nga padayon naton pagbantay han mga weather updates ngan mag-andam kon magkusog an pag-uran. Sumala liwat han general flood advisory number 4 yana nga adlaw, ano, ha DOST PAGASA. Posible an pagsaka liwat han tubig ha mga salog ngan tributaries ha Samar tungod ha padayon nga pag-uran or pag-inuran-uran. Ha Samar naman, kinahanglan magbantay labi na an mga komunidad nga harani ha mga salog ngan tributaries ha Basay, Silanga, Calbiga ngan Jibatan. Ginpahinumduman liwat naton, ano, an mga naukoy ha ubos nga lugar ngan hirani ha kabukiran nga mag-andam gud ngan sundon an mga abiso ha ira lokal nga Disaster Risk Reduction and Management Offices tungod han posible nga pagbaha or pagguho han tuna. Didi naman ha Taclob, ha Catbalogan rather, ano, Catbalogan City, yana nga aga, masirak kita yana ngan mahangin-hangin la an panahon, pero diri pa man gud mauran. Para ha aton presko nga notisya, mga updates. Samar Parole and Probation Office naghatag hin skills training ha probationers ngan parolees. Catbalogan, pormal nga gin-abrihan an Nutrition Month. An mga detalye ighahatag naton ni Ronian. Back to studio. Ate Dayan. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Sir Aaron Cotehar, hadto nga mga pasiunang impormasyon ngan hulagway hito nga panahon, partikular ngada ha Samar, ano, pareho nga diha aton ha Eastern Samar. Pero medyo may pagdalumdum yana nga takna. Kanina maupay adto an sirak ni Mister Sun. Anyway, andam la kita kon magkamay-ada hin mga patigdaay nga mga pag-uran, sangkay. And oras nga 17 minutos na nakalabay ha alas 8, pasyada man kita ngadto ha Leyte. Sugod Southern Leyte, para hin mga pasiuna gihapon nga impormasyon. Matikang naman kan Sir Roel Bugnos. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Miss Dayan, good morning. Maupay nga aga ha aton ngatanan for the Friday edition ning atong programa, ang Good Morning Eastern Visayas. Good morning usab ni Miss Suzette Pretencio da sa RP Calbayog. Good morning pod sa atong ASM da, Sir Gina Vilon. And of course, kang Sir Aaron Cotehar pod from PIA Samar, good morning. And to SM Ruth Rivera Abunda diay, oh, maupay nga aga, SM. Sa panahon diay pod diri sa lungsod sa Sogod, diri sa Southern Leyte, medyo madag-umon gyud ang atong panahon, no? And dako nganing posibilidad nga muuwan karong adlawa diri sa Sogod, base pa sa hourly forecast sa PAGASA. It's highly likely that around 10 a.m. today, no, makasinati og nga mga pag-uwan and basin pod, no, o mga kining mga isolated mga rain showers ug unsa pa man na diha. So, ang importante lamang nga magbantay gyud ta pirmi, no? Kining di ta molusong ning baha kay nara ba di usahay, naay mga instance nga kusog jud kaayo ang kining volume sa uwan, no? Labi na sa ato nga mga estudyante kay naa pa man tay klase ron, mao na nga hinay-hinay lang ta, di ta moagi anang baha, as much as possible, likayan na og magbaha man ngani, no, dapat manghinlo gyud ta pag-abot sa atong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Sa atong kuryente, oo, diha na ang exciting part for the weekend kay agoy daw, oo, mag-power interruption na lat kami didi sa Southern Leyte. Most part of Southern Leyte karong Saturday from 5 a.m. to 6 p.m. na pod, another 13 hours na naman ang power interruption diri sa atong probinsya, covering from the municipality of Malitbog going to Abuyog, Leyte, no? Medyo naluwas na ang Maasin City and neighboring towns, no? Like Padre Burgos and most of Malitbog, medyo okay na. Kay lagi ang atong NGCP, naa na pod sila ipahigayon nga maintenance activity. So, this is second consecutive Saturday nga nakasinati ta og 13 hours nga power interruption. So, Hopefully, di na pod intawon, no? Kuan, di na ta mag-three-peat. Kay, oo, perti jud nga, it's very, ano, inconvenient. Labi na natong mga nasa gobyernong mga mahuway tag Sabado. Grabe, ano, kainit sa panahon, especially during night time, no? And naa na pod ding kuan na pod, no? Medyo sakit na sad di sa atong bulsa, most likely karong katapusan or like in the middle of the month, no? During reading sa atong mga respective electric bills kay naa na toy mga pasyonang impormasyon coming from our respective electric cooperatives, no, nga medyo motaas na pod ang atong taripa per kilowatt, no. So, amo na giingon da nga kitang naa sa mga panimalay, kita na lang jud mag-take og initiative niini, magkuan ta, cost cutting measures ta, no? Og pwede mada og electric fan, electric fan, electric fan la man sa, og di jud mada, pero kuan na lang jud, limitahan, responsible using na lang jud sa atong kuryente, aron nga, og naa man ngani pag-usbaw sa atong bill, no, for the month of July, mas madyong maminusan ang atong konsumo. O, kay aron nga medyo ma-absorb ra, no, ang pag-increase sa kining atong kining bayronon kada buwan. So, amo na giingon da nga atangan la man nato ang official nga abiso niya na gikan sa atong Southern Leyte Electric Cooperative. Ang ato di pong mga kapulisan diri, Miss Diane, ano, Miss Suzette and Sir Aaron, diri sa atong probinsya, padayon pod ang ilang paningkamot, no, to ensure sa kining security sa atong tagsa-tagsa ka mga tunghaan. In fact, pipila na ka mga simulation exercise ang gipahigayon sa pagpanguna sa atong Southern Leyte Police Provincial Office sa kining atong nga mga tunghaan, no, like mga senaryo kon simbako-simbako naa na poy mga kining insidente sa pagpamusil, no. So, kat-on sa atong nga mga kabataan ang mga do's and don'ts, no, as to unsa may mga angayang buhaton sa panahon sa kining simbako-simbako lang, no, naay mga ingana nga mga insidente. And hopefully, no, makat-on ang atong nga mga kabataan, and especially ang atong nga tigdumala sa eskwelahan kay di pod nato iasa ra pod sa kabataan ang mga kasayuran niini, kay ang ato jud mga magtutudlo, school administrators, even ang atong security personnel gyud ang dapat gyud nga manguna niini, no? And in fairness pod sa ato nga mga kapulisan, padayon man pod ang ilang gipakusog gyud nga security presence, no, sa ato nga mga tunghaan, like, especially during pagpanulod sa eskwelahan, and then, like, during siguro lunch time pod, and then pagpanguli, no, aron nga masiguro nga luwas ang ato nga mga kabataan sa pagsulod sa eskwelahan and sa ila pong pagpauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga puy-anan. So, ato pong ipasalamat pod na sa atong mga kapulisan, no, bisan pa man sa mga realidad nga lagi medyo in some municipalities, medyo kuwang gyud pod ang atong mga kapulisan, no? Pero mao lagi na, gihingusgan man pod sa atong SLPPO nga ang kini gyung security sa atong mga eskwelahan, no? Dili lamang kini responsibilidad sa atong mga kapulisan, but it's responsibility sa whole community, gikan pa lang mismo sa atong mga ginikanan, down sa atong mga maestrog maestra, sa mga official sa barangay, kay naa man na sila ipangadto nga mga kining barangay police, no, sa atong mga eskwelahan, no. So, it's a whole of community nga responsibility to make sure nga magpabiling luwas ang atong mga kabataan. Update lang pod dayta sa atong Provincial Health Services Office, isip kabahin sa kining selebrasyon pod sa Nutrition Month, no? Gi-inagurahan niadtong adlaw nga, sa ba tong adlaw? Adlaw nga Miyerkules, no? Ang kining ilang Health Promotion and Nutrition Building, lakip na ilang motor pool garage diha sa Provincial Health Services Office grounds sa Maasin City. So, kini kick off pod sa kining selebrasyon lagi karon sa Nutrition Month, karong buwana, no? Kining Nutrisyon at Kalikasan, Ating Pangalagaan. So, mitambong niini nga mao nga kasaulogan pod ang atong Sangguniang Panlalawigan member nga si Jonathan Maraon, isip representante sa atong probinsya. Diin iyang gihingusgan gyud ang papel, mahinungdanong papel sa ato nga mga health practitioners, aron nga masiguro ang luwas gyud nga, or ang ining maayo nga panglawas, no, sa ato nga mga kaigsuonan. So, And, no, across the municipalities, no, sa ato nga mga kalungsuran sa tibuok probinsya, padayon pod ang ilang mga kalihukan pod subay sa pagsaulog sa National Nutrition Month. So, padayon na diha, no, naay ilang mga health education sessions, no, sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay health stations, naa pod an mga gardening contest ug uban pa to emphasize and promote, no, sa kamahinungdanon sa maayong nutrisyon sa ato nga mga kabataan and the entirety sa tibuok na lang pod nato nga komunidad. Uban pa. Okay, atong oras, mga kaigsuonan sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:24 na sa kabuntagon. Para sa ato nga mga headlines, mga kaigsuonan, gikan diri sa Radyo Pilipinas Sogod para karong adlaw nga Biyernes, Hulyo 10, tuig 2026. Bag-o nga Health Promotion and Nutrition Building sa probinsya giablihan na. Samtang LGU Limasawa, Southern Leyte, mas gipanghingusgan pa ang ease of doing business law. Rare Philippines. Gipahalipayan si Mayor Onord sa lungsod sa Silago sa pagrepresenta sa Pilipinas didto sa nasod sa Germany. Ube production dida sa lungsod sa Tunga, Leyte, pagatun-an sa LGU Bontoc para sa mga mag-uuma. Kaandam sa bagyo gituki sa Execom meeting ni Maasin City Mayor Luz Mercado. DTI Leyte nagpahigayon pag oryentasyon ug profiling sa mga livelihood beneficiary dida sa lungsod sa Hindang, Leyte. Ug mga kalihukan sa pagsaulog sa Araw ng Hinundayan nakahan-ay na. Ang dugang detalye na, mga kaigsuonan, atangi sa second half ning ato nga programa, ang Good Morning Eastern Visayas. Atong oras sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:26 na sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Sir Ruel Bugnos, hadto an mga pasiuna nga impormasyon gikan naman Radyo Pilipinas sa Sugod, Southern Leyte. Waray kita partner yana, ano, live ha DYDC, pero aadi adton ira headlines. May-ada hira igpapahat nga mga sumat. VSU nagpalig-on sa gender equality pinaagi sagad training of trainers. Ngan joint traffic enforcement operation ginlunsad sa dakbayan sa Baybay. Ngan update naman ngani DYES, partikular nga diha City of Borongan, bug-os nga probinsya iton Eastern Samar sangkay. May-ada sa Melco scheduled power interruption, pagtaga kuryente, ano, July 11, Saturday gihapon. Alas 8 hit aga ngada ka alas 5 hiton kulop. An affected areas hini, feeder 33, adton mga areas han Oras, San Policarpo, Arteche ngan Jipapad. Kay magdudumara iton Esamelco hin installation of AVR, construction of AVR platform, line clearing, and replacement of insulators. Ngan sugad man, may-ada schedule gihapon adton NGCP para hin power interruption ha kapareho gihapon nga adlaw, Sabado, sangkay July 11, in between 6 to 7 in the morning ngan 11 to 11 PM to 11:59 PM. So, ngada ka 12 midnight, ano, uy, gab-i. Affected areas sa bug-os nga probinsya hiton Eastern Samar, Borongan, Taft, Balangiga ngan Quinapondan substations. So, an mga nasabi nga substations in ma-interrupt iton serbisyo kuryente, more or less 30 minutes ha mga nasabi nga oras. Pero di man ngani ito na 30 minutes, ano? Usually, ada mga 5 to 10 minutes. Maiha na kon mag 20 minutes. So, ha aga para hiton isolation, ngan hiton gab-i para hiton normalization. So, otro permanente pahinumdom hiton Esamelco ini nga trabaho pwede matapos hin temprano, ngan pwede maibalik iton kuryente antes pa iton naka-schedule nga oras. Salit sangkay, para maiwasan iton disgrasya, itrato nga pirmi may-ada kuryente iton aton mga linya. And yes, sangkay, otro nga pahinumdom from Borongan Water District, adton public hearing nga pagbubuhaton, ano? Ngada hadton mga barangays, particular ha Barangay Maypangdan ngan Libuton hiton June 20, venue ha Barangay Maypangdan, ano? July ngay-an, July 20. July 21, venue ha Barangay San Saturnino Elementary School, adton mga residente han Barangay Tabunan ngan Barangay San Saturnino, ngan July 22, adton mga residente ha Barangay Can-abong ngan Barangay Bato, ha Barangay Can-abong Covered Court naman iton venue para hini nga public hearing, ano. Paghatag higayon para maipadangat adton iyo mga opinyon, suhestyon, mga pakiana nga makakabulig hiton padayon nga pagpauswag hiton serbisyo pagtagatubig. Ayan, adi naman sangkay mga laray ulohan nahikay han pwersa han DYES. Sobra 3,000 nga senior citizens sa Eastern Samar nagakarawat han cash gift ha ilarom han Expanded Centenarian Act. Ngan presyo ug supply hiton bugas sa syudad han Borongan nagpapabilin nga estable. Base hiton gindudumara nga monitoring hiton City Agriculture Office. Ngan DepEd Borongan nanguna hin convergence para han mga mas talwas nga mga eskwelahan ngan proteksyon han kabataan. Oras nga 30 minutos na nakalabay ha alas 8 sangkay, balik kita niyan para hiton mga detalye na. Pero syahan, ngadi anay kita hin pira nga mga pahinumdom. Good morning, Eastern Visayas. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Kapag napinsala ng bagyo, normal lang na panghinaan ng loob o malungkot. Ang mahalaga, ready tayong bumangon. Ikaw pa, NOYPIC ka. Kaya pag ligtas nang bumalik sa bahay pagkatapos ng bagyo, i-check agad kung may nasira dito. Make sure na hindi basa ang mga outlet ng kuryente bago buksan ang main switch. Kung may nakita namang sira sa mga kable ng kuryente, i-report agad sa otoridad. Itapon din ang mga naipong tubig ulan para hindi ito pamahayan ng lamok. Babangon ka, di ba? Babangon! Ikaw pa. Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko na, eh. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Maayong buntag. Maupay nga aga. An aton oras, bayad kita 33 minutos na nakalabay ha alas 8. Yana naman sangkay pagpatad ton mga detalye han balita. Good morning, Jeremy Ubalde. Nagpipirit gad kuno Mister San pagmalakasil-ing. Shout out Ubalde fam nga suki hiton aton mga programa. Ha Barangay Mabuhay, Can-avid. Thank you so much. And Ma'am Charmaine Caraga, good morning. Salamat gihapon hiton message. Balik kita, Radyo Pilipinas Calbayog, para hadton mga detalye han balita. Good morning, Eastern Visayas. Salamat utro, Ate Dayan Camplon, ngan para sa syahan nga balita, matikang didi sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog, 225 nga suspected chikungunya cases na-record sa Samar tikang Enero tubtob Hulyo 2026. Detalye adi sa akon report. Radyo Pilipinas Report. Nakaabot na sa 225 an suspected chikungunya cases sa probinsya san Samar tikang Enero tubtob Hulyo yana nga tuig. Sumala ini kan Roldalin Estornenos, Provincial Epidemiology Surveillance Manager sa pakighimangraw san Radyo Pilipinas Calbayog. Pinakadamo an suspected cases sa Basay nga may 124, ginsundan san Gandara nga may 98, ngan Paranas nga may tulo nga kaso. Samtang 216 an active suspected chikungunya cases sa Samar as of July 9, 2026. Ginklaro nga suspected cases pa la ini tungod san mga sintomas nga nakita ngan naghuhulat pa san confirmatory result tikang sa regional level. Sumala naman kan Leslie Dara Leones, Provincial Aedes and Vector-Borne Diseases Program Coordinator, waray rason nga magpanik an publiko tungod kay ini nga sakit mapupugngan ngan diri kinahanglan magpatuman san lockdown. Iya liwat ginpahayag nga an chikungunya usa nga viral disease nga nakukuha pinaagi san kagat san infected Aedes mosquito nga mao liwat an nagdadara san dengue. Sigon naman kan Marjonet Faye Robles, Health Promotion Officer, kinahanglan sundon san publiko an opisyal nga impormasyon tikang sa tama nga mga awtoridad agod malikayan an misinformation. Puspos an ginbubuhat nga emergency health response san probinsya, kabulig an mga barangay officials, LGUs ngan RHUs agod mapugngan an pagdamo san kaso. Ginpapahinumduman liwat an mga residente nga magpakonsulta dayon sa health center kon may sintomas ngan diri maghulat nga lumala an kahimtang. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Aton oras, 25 minutos na la an nagpapabilin antes mag-alas 9. Good morning, Eastern Visayas. Updates naman tikang ha Samar PPO, Samar Parole and Probation Office, naghatag hin skills training ha probationers ngan parolees. Pamatian ta an akon report. Mas ginpahaluag han Samar Parole and Probation Office an ira programa ha rehabilitasyon pinaagi hin pagdumara hin community-based skills training para han 56 nga probationers ngan parolees dida han ika-9 han Hulyo ha Balay Samarnon, Catbalogan City. Nakakarawat an mga partisipante hin training ha table skirting ngan table napkin folding nga ginpangunahan han duha nga trainers tikang ha TESDA o Technical Education and Skills Development Authority. Sumala ha ahensya, panuyo han programa nga tagan han mga probationer ngan parolee hin praktikal nga mga kasanayan nga makakabulig ha ira panginabuhi ngan ha ira maupay nga pagbalik ha komunidad. The Livelihood and Education Access Program intended to give the clientele of the Samar Parole and Probation Office, particularly those who are still unemployed and looking for further enhancement of their skills and knowledge, so that in the future it will be a help to their family. Dako naman an pasasalamat han mga partisipante han maibubulig han training nga magagamit nira pamiling hin trabaho, labi na ha catering services ngan iba pa nga panginabuhi. Ako po, sobrang thankful ako sa Samar BPO Provincial kasi isa din 'to sa makakatulong sa amin. So, syempre, salamat din sa mga taga-TESDA na nag-guide sa amin at nagturo kung paano ginagawa yung skirting at napkin folding. Thank you. Tikang ha PIA Samar, Aaron Gutihar. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang mga balita gikan diri sa Radyo Pilipinas Sogod, atong una nga balita para karon nga buntag, bag-o nga Health Promotion and Nutrition Building sa probinsya giablihan na. Ania si Dalia Biera Oret para sa report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Pormal na nga giablihan sa publiko ang bag-o nga Health Promotion and Nutrition Building ug Motor Pool Garage sa Provincial Health Services Office o PHO grounds sa Barangay Dongon, Maasin City, isip pagsaulog sa probinsya sa ika-52 nga National Nutrition Month karong tuiga. Ang kalihukan nagtiman sa lain kalampusan sa probinsya sa pagpalig-on sa imprastruktura sa sektor sa panglawas aron mas mapauswag pa ang paghatag og serbisyo sa mga Southern Leyteños. Lakip sa misalmot sa kalihukan si Sangguniang Panlalawigan Board Member Jonathan Lee Maraon. Sa iyang mensahe, iyang gipadayag ang kalipay sa pag-abli sa bag-o nga pasilidad ug gipahinumduman ang mga health practitioner sa ila nga importanteng papel sa pagpanalipod ug pagpalambo sa maayong panglawas sa katawhan. Balita gikan sa Provincial Health Services Office. Para sa Bagong Pilipinas, Dalia Abiera Oret, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Ngan balita nahikay han DYDC FM, VSU nagpalig-on sa gender equality pinaagi sa GAD Training of Trainees. An detalye matikan kan Sir Glody Cayonda. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagpadayon ang Visayas State University kun VSU sa pagpalig-on sa iyang paningkamot alang sa gender equality, pinaagi sa pagpahigayon sa Gender and Development kun GAD Training of Trainers niadtong Hulyo 6 hangtod 8 ning kasamtangang tuig. Sulod sa tulo ka adlaw nga kalihukan, gihatagan ang mga partisipante og kahibalo ug hanas aron mahimong mas epektibong tigpasiugda sa gender and development ug makatampo sa pagtukod sa usa ka mas inklusibo, luwas, ug gender-responsive nga komunidad sa VSU. Pinaagi sa maong pagbansay, gilauman nga mas mapalig-on pa ang kultura sa pagrespeto, pagkapareha sa katungod, ug pag-apil sa tanang miyembro sa komunidad sa unibersidad. Subay sa padayon nga paningkamot sa VSU sa pagpanlambo sa usa ka palibot, diin ang matag indibidwal gitagaan og bili ug gitagaan og patas nga pagtagad. Gikan sa VSU DYDC FM, Glodic Cayonda. Good morning, Eastern Visayas. Ngan dugang nga sumat nahikay han DYS naman, DepEd Borongan nanguna hin convergence para han mas talwas nga mga eskwelahan ngan proteksyon han kabataan. An detalye matikang kan Ate Daisy Lalosa Belizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ha panuyo nga maparig-on ngan mas mapahitaas-an pa an lebel han seguridad ngan katalwasan han mga estudyante kontra han anuman nga klase hin peligro, kasamok o panhulga, malangpuson nga gindumara han Department of Education, Schools Division Office of Borongan City in usa nga importante nga katitirok nga ginngaranan Child Protection Convergence on Strengthened School Security Measures dida han Biyernes nga adlaw ha Saint Mary's College, Borongan. An nasabi nga aktibidad in ginpangunahan ni Assistant Schools Division Superintendent Dr. Eloisa Zartiga, upod adton mga hitaas nga opisyal han dibisyon. Gintambungan ini hadton mga school head, mga gwardya han mga eskwelahan, ngan sugad man mga tinaglawas tikang ha iba-iba nga estratehiko nga ahensya han gobyerno ngan komunidad ha sosyedad. Sumala kan Dr. Sartiga, panuyo han nasabi nga convergence nga mareporma ngan mas mapahugot pa an preventive, protective ngan responsive security measures dida han mga institusyon pan-edukasyon. Iya gintagan hin duon an importansya han hitaas nga lebel han koordinasyon ha butnga han Department of Education, Philippine National Police, City Social Welfare and Development Office, Local Government Unit, Parent Teachers Association, ngan iba pa nga kasubo nga stakeholder ha pagsiguro han proteksyon ngan seguridad han kabataan ha eskwelahan. Nagin kaparte han aktibidad an paghatag hin oryentasyon ha mga school head bahin hadton husto nga protocol nga dapat ipatuman kon pananglitan may-ada tarhog o bayolente nga hitabo ha sulod han school campus. Agod masiguro an komprehensibo nga talakayan, iginpresenta ni Mr. Franklin Pabello, Division Learner Rights and Protection Focal Person, an komprehensibo nga datos ngan estado han LRP cases han naglabay nga tulo ka tuig. Iginpresenta naman ni Miss Arian Fe Cabiatao, Social Welfare Officer han City Social Welfare and Development Office, an Child Protection Referral Pathway o an husto nga proseso ngan sumpayan dida pag-atubang ngan pag-aksyon hadton mga kaso han pangabuso han kabataan. Ha legal naman nga aspeto, makarit nga gin-analisar ngan igin-esplikar ni Prosecutor 2 Goldeliza Sisista tikang ha Office of the City Prosecutor an mga legal nga responsibilidad ngan balaod nga may kalabutan ha Juvenile Justice and Welfare Act, pangidaron han kabataan nga iginre-refer ha mga Youth Rehabilitation Center ngan mahitungod hadton kabarabtonan han mga kaganak kon menor de edad an nahidadabi han krimen. Ha luyo naman nga bahin, iginplastar ni Police Master Sergeant Felisa Dayaw, tinaglawas tikang ha Borongan City Police Station, an bahin naman han Strengthened Security Measures and Coordination Protocol o an konkreto nga pitad ngan sumpayan ha pulisya agod mahipabilin an kahimyangan ha mga eskwelahan. Samtang, iginsuhestyon ni Attorney Romeo Alexis Devora, City Administrator, an pagkamay-ada hin masiluag nga katitirok nga maglalakip hadton mga kag-anak para makonsolidar ini nga mga pitad. Ini nga aktibidad han DepEd Borongan City Division in nagpapakita han ira hul-os nga commitment nga ipabilin nga talwas nga lugar o safe space adton kada eskwelahan para han kaupayan han mga kabataan dinhi ha syudad han Borongan. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa dugang nga balita, Nutrition Month mascot nga si Palangga naglibot sa Calbayog City. Detalye sa report ni Charmaine Parito Balvez. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Komo parte san pagselebrar san ika-52 nga Nutrition Month, nagbuhat an Calbayog City Nutrition Council san pagbisita sa iba-iba nga barangay health centers ug mga opisina para igduso an importansya san tama nga nutrisyon. Durante san aktibidad, ginbuhat an pagdistribuir san mga Nutrition Month tarpaulin ug an espesyal nga pagbisita sa nutrition mascot nga si Palangga ug pagpahinumdom sa publiko bahin sa importansya san tama nga nutrisyon ug pag-ataman sa kalibungan. Katuyoanan san aktibidad nga mapahataas an awareness san komunidad sa tema Nutrisyon at Kalikasan, Ating Pangalagaan, ug ig-aghat an mas aktibo nga pagpartisipar san kada miyembro san komunidad sa mga programa panlawas ug nutrisyon. Balita sa Northern Samar. Nanguna an lokal nga gobyerno san Silvino Lobos, Northern Samar, sa pagpatuman san programa nga rehabilitasyon san mga tanuman san abaka para mabuligan an mga parauma nga naapektuhan san sakit san pananom ug mga naglabay nga kalamidad. Sa pakigburubligay san Philippine Fiber Industry Development Authority, PhilFIDA, ug Department of Labor and Employment, DOLE, ilarom san TUPAD program, maabot sa 200 nga parauma an napili nga benepisyaryo san proyekto. Kada parauma magtatanom san 250 ka bug-os nga abaka ug makakarawat san kabayaran ilarom san TUPAD program nga magseserbe nga dugang nga panginabuhian samtang hinay-hinay nga naibabalik an ira mga tanuman. Katuyoanan san programa nga utro mapakusog an industriya san abaka sa bungto ug mabuligan an mga parauma nga makatindog utro tikang sa mga pinsala nga durot san sakit san pananom ug mga kalamidad. Ginlalauman liwat nga makakabulig ini sa pag-uswag san produksyon ug panginabuhian san mga pamilya nga naglalaom sa pag-uma san abaka. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Charmaine, san imo balita. Good morning, Eastern Visayas! Kadugangan nga balita nga naandam naton didi ha PIA Samar, partikular na ha Catbalogan City. Catbalogan, pormal nga gin-abrihan an Nutrition Month. Adi an akon ikaduha nga report. Pormal nga gintikangan han Catbalogan City an selebrasyon han Nutrition Month. Balogan, kaupod an Department of Agriculture, agod suportahan an pagpalit hin presko, masustansya, ngan lokal nga mga produkto. Nga gintikangan han Catbalogan City an selebrasyon han Nutrition Month 2026, pinaagi han NutriWalk dida han ika-8 han Hulyo. Ginpangunahan han Catbalogan City Nutrition Office, kaupod an City Social Welfare and Development Office, ngan mga miyembro han City Nutrition Committee an nasabi nga kick-off activity. Bahin han selebrasyon an pagbulig han mga partisipante ha Market Market Kadiwa, Catbalogan, kaupod an Department of Agriculture, agod suportahan an pagpalit hin presko, masustansya, ngan lokal nga mga produkto tikang ha mga parag-uma ngan local producers. Nagkaada gihapon hin Catbalogan City Trade Fair 2026 nga nagpapakita han iba-iba nga produkto han mga lokal nga micro, small ngan medium enterprises o MSMEs. Naambungan ini han mga daycare pupils, early childhood workers, barangay nutrition scholars, barangay health workers, barangay officials, ngan iba pa nga partner offices. Tikang ha PIA Samar, Aaron A. Cotihar, Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pa nga balita, mga kaigsuonan, LGU Limasawa, Southern Leyte, mas gipalig-on ang ease of doing business law. Ania si Jevec Epis para sa report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagmalampuson nga gipahigayon sa LGU Limasawa, lalawigan sa Southern Leyte, Sa pakigtamyayaw sa DILG, Department of the Interior and Local Government, ang orientation on the ease of doing business nga balaod og Citizens Charter Formulation Updating Workshop alang sa mga kabaranggayan sa naasoy nga lungsod. Ang naasoy nga kalihukan kabahin sa padayon nga paningkamot sa gobyerno sa pagwagtang sa kini nga red tape ug sa pagpalig-on sa transparency ug episyenteng paghatag og serbisyo publiko sa lebel sa barangay. Gin-amuhan an naasoy nga kalihukan sa mga punong barangay, mga chairperson sa Committee on Rules, mga barangay treasurer ug secretary nga nag-represent sa tanang barangay sa lungsod sa Limasawa. Atol sa orientation, gipasabot ang mga partisipante sa mga probisyon sa Ease of Doing Business Law ug ang kahinungdanon sa paghahimo og kanunay nga pag-update sa Citizens Charter isip giya sa mga proseso, gikinahanglang mga dokumento ug oras sa paghatag og serbisyo sa barangay. Gitumong usab sa naasoy nga workshop ang pangpalambo sa kapasidad sa mga opisyal sa barangay aron masiguro ang mas paspas, hapsay ug transparent nga serbisyo publiko. Balita gikan sa isla sa Limasawa, lalawigan sa Southern Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Jevic Epis, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Dugang nga sumat nahikay han DYDC, Joint Traffic Enforcement Operation ginlunsad sa dakbayan sa Baybay. An detalye matikang kan Jexter Quezon. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Aktibong milangkob ang City Traffic Management and Terminal Office kon CTMTO sa Joint Traffic Enforcement Operation uban sa City Traffic Management Office kon CTMO, Land Transportation Office kon LTO, Highway Patrol Group kon HPG, Philippine National Police kon PNP Baybay City, ug Philippine National Police First Leyte Provincial Mobile Force nga gipahigayon niadtong Hulyo 8 sa Barangay Gaas ning dakbayan sa Baybay. Ang operasyon gihimo isip kabahin sa padayon nga paningkamot sa lokal nga panggamhanan sa Baybay aron mapalig-on ang pagpatuman sa mga balaod ug regulasyon sa trapiko, mapalambo ang kaluwasan sa kadalanan, mapadayon ang kalinaw ug kahapsay sa komunidad, ug masiguro ang hapsay ug luwas nga paglihok sa mga motorista ug pedestrian sulod sa dakbayan. Sumala sa CTMTO, ang maong operasyon nagpakita sa lig-on nga panaghiusa ug koordinasyon tali sa mga nagkalainlaing ahensya sa pagpatuman sa balaod aron mapugngan ang mga paglapas sa traffic rules ug mapauswag ang disiplina sa paggamit sa kadalanan. Pinaagi sa panaghiusa, kooperasyon ug hiniusang responsibilidad, nagpadayon ang CTMTO ug ang mga partner agencies sa pagtukod og mas luwas nga mga kadalanan ug mas disiplinadong komunidad. Gikan sa VSU DYDC-FM, Jexter Quizon. Good morning, Eastern Visayas. Samtang kadugangan nga sumat, sobra 3,000 nga senior citizen sa Eastern Samar nakarawat han cash gift ha ilarom han Expanded Centenarian Act. An detalye matikang kan Ate Pen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Umabot na 3,001 senior citizen sa Eastern Samar an nakakarawat han cash gift ha ilarom han Expanded Centenarian Act Program han National Commission of Senior Citizens, NCSC, sumala kan NCSC Regional Office 8 Director Antonio Dulauta ha pakighimangraw han Radyo Pilipinas. Sumala kan Dulauta, umabot na 31 million pesos an kabug-osan nga cash gifts nga ipanhatag ha probinsya, lakip an 11 centenarians nga nakakarawat hin 100,000 pesos ngan surat hin pagbati tikang ha presidente han Pilipinas. Iginpahayag pa niya nga an NCSC usa nga ahensya han gobyerno nga gintukod pinaagi han Republic Act Number 11350 o National Commission of Senior Citizens Act nga ginpirmahan han 2019. Yana, attached agency na ini han DSWD ngan may mandato nga panalipdan ngan pauswagon an katungod ngan kaupayan han mga senior citizen pinaagi han pakigburublig ha iba-iba nga sektor. Usa han mga nangunguna nga programa han NCSC amo an pagpatuman han Republic Act Number 11982 o Expanded Centenarians Act, diin an mga senior citizen nga nakaabot han 80, 85, 90 ngan 95 years old nakakakarawat hin 10,000 pesos, samtang 100,000 pesos naman an iginahatag ha mga nakaabot ha 100 years old o labaw pa. Ha bug-os nga Region 8, sobra na ha 21,923 milestone teenagers an nakabenepisyo han programa. Ginpahayag liwat ni Dolauta nga an aplikasyon para han cash gift kinahanglan isumiter ha Office for Senior Citizens Affairs kon OSCA han tagsa nga LGU nga amo an nagpapadara hini ngadto ha provincial ngan regional offices han NCSC. Ginhangyo niya nga isumiter ini tubtob upat ka bulan antes han adlaw nga natawhan han benepisyaryo. Dugang pa niya, hinay-hinay na nga ginpapatuman han NCSC an paggamit han electronic fund transfer, labi na pinaagi han Land Bank accounts ha paghatag han cash gift. Bisan pa hini, magpapadayon anay an blended payout system, diin mahimo pinaagi han face-to-face payout o bank transfer an paghatag han benepisyo. Para naman ha mga waray bank account, lakip an mga bedridden nga senior citizen, mahimo la gihapon nira makuha an ira cash gift pinaagi han door-to-door payout, face-to-face distribution, o pinaagi han otorisado nga representante nga may angayan nga authorization ngan valid IDs. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Catubig Municipal Agriculture Office, ginkilala nga Most Outstanding Municipal Agriculture Office sa Region 8. Detalye sa balita ni JM Sumino. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginkilala nga Most Outstanding Municipal Agriculture Office sa ilarom san Organic Agriculture Program an Catubig Municipal Agriculture Office san LGU Catubig sa Region 8. Dida san pasidungog san 128 Department of Agriculture Founding Anniversary nga ginbuhat sa Tacloban City, July 3, 2026. Si Municipal Agriculturist Anita Estudillo an kinarawat san award sa ngaran san LGU Catubig nga nagkikilala san pagigin susbaranan san opisina san pag-implementar san organic agriculture nga mga pitad ngan padayon nga pagpadukwag san sustainable nga pamaagi san pag-uma. Sa kapareho nga event, ginkilala liwat si Alexander Baluya komo Outstanding Agricultural Extension Worker, pagkilala sa niya kaduruto ngan mapulsanon nga kontribusyon sa Agriculture Extension Services. An nasabi nga mga award personal nga ginpresentar san Department of Agriculture Regional Director Rodel Macapanias, kaupod san Department of the Interior and Local Government Regional Director Arnel M. Agabe, DA Regional Technical Director for Research and Regulation Engineer Leonarda Lundina, and Regional Agricultural and Fishery Council Chairperson Engineer Mike Pedroso. Ini nga pagkilala nagpaparig-on sa LGU Catubig san ira padayon nga paningkamot agod mapalambo pa an agrikultura pinaagi san pagduso san mga pitad nga magpapauswag san pamaagi san panguma, pagsuporta san mga parag-uma ngan bulig liwat para sa long-term food security ngan pagtubo san ekonomiya san Catubig. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Sir JM, san imo report. Good morning, Eastern Visayas. Yes, sir. Well? Okay. So, atong oras, alas 8:57 na. Wala na po tayo igong oras, no? Manamilit na lang mi diri sa Radyo Pilipinas Sogod para karong Biyernes nga edisyon ning ato nga programa, ang Good Morning Eastern Visayas. Ato nga pasalamatan ang ato nga mga kauban nga frontliners sa ila nga mga balitang impormasyon, ug sa atong kauban diri sa Master Control, ang ato nga mga technician on board, sila Sir Noel Balugod ug Sir Jun Anteca. Sa ngalan sa kinatibuk-ang pwersa sa Radyo Pilipinas Sogod, sa makausa pa, kini ang inyong higalag-alagad sa kahanginan, Roel Bognos, magaingon daghan salamat. Enjoy your weekend, mga kaigsuonan, and once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ngan para iton ultimo nga sumat gikan ha DYES, sa presyo ug supply hiton bugas sa syudad han Borongan, nagpapabilin nga estable base hiton gindudumara nga monitoring hiton City Agriculture Office. An detalye matikang kan Ate Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagpapabilin nga estable iton presyo ug supply hit bugas ha syudad han Borongan. Inin base hit ikinasemana gindudumara nga regular price monitoring hit lokal nga pamunuan, ipinagi hit City Agriculture Office sa pira nga agri-fishery commodities, partikular hit bugas ha Borongan City Supermarket han yana nga semana. Ini nga pinakauri nga retail rice price monitoring, kon diin ginsihan presyo han bugas han 10 nga rice retailers ha nasabi nga merkado nga naadi adton presyo han bugas. An pinakabarato in sambulawan ug laon nga mapapalit ha 45 pesos an kada kilo, may-ada liwat tag 50 pesos ngada 59 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an native rice in mapapalit ha 52 pesos ngada 55 pesos an kada kilo. An red tanner in tag 60 pesos an kada kilo. An red rice in mapapalit ha 56 ngada 62 pesos an kada kilo. Samtang an pilit nga busag in mapapalit ha 65 pesos ngada 80 pesos an presyo han kada kilo, ngan an tapol in tag 120 pesos an kada kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in aada 2,400 ngada 2,750 pesos an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada pa 1,416 ka sako an ihap an naka-stock nga bugas han nasabi nga retailers nga nagpapabilin nga estable iton presyo ug supply han bugas ha syudad. Samtang an nasabi nga mga presyo han bugas in haros parehas han gindumara nga rice price monitoring han City Agriculture Office han nasabi nga merkado han naglabay nga mga bulan han Abril, Mayo ug Hunyo 2026. Pinangunahan ni Senior Agriculturist Maria Luz Cabo, kaupod an mga kawani han City Agriculture Office ini nga regular nga retail price monitoring ha pira nga agri-fishery commodities ha syudad han Borongan, ha superbisyon ni City Agriculturist Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Ate Sok, ngan in punto alas 9 na, balik kita ngadto kanda Ate Suzette ngan Sir Aaron para hadton ira mga panamilit. Go ahead, Ate Suzette. Yes, damo nga salamat, Ate Dayan. Ngan damo nga salamat sa ako nakaupod nga news contributors yana nga aga, Charmaine Parito Balvez ngan si JM Sumino. Ngan damo gihapon nga salamat sa ato nakaupod sa Master Control, si Raizano Barandino ngan si Alexander Wayne Francisco ngan Mark Angelo Tayab. Ngan updi kami niyo, ano, next week para sa serye na liwat san panibag-o nga mga edisyon sa Good Morning Eastern Visayas. Sa ngaran sa namon acting station manager, Genaro Navalon, ako trainee si Suzette Pretencio, iyo nakaupod yana nga Friday edition sa aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas! Ha PA Samar, didi liwat anay namon gintatapos an amon partisipasyon para han yana nga edisyon han Good Morning Eastern Visayas. Ha ngaran han Philippine Information Agency Eastern Visayas, to our regional head, Sir Rian Arinto. Ako naman hi Aaron Cotihar. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat hadton aton mga nakabakyang yana nga takna, Ate Suzette Pretencio, Sir Aaron Cotihar, and Sir Ruel Bugno. Sugad man aton mga contributors ha tagsa-tagsa nga istasyon from DYDC gihapon. Ayan, tikang didi ha DYES, Ate Pen, Ate Sok, and Ate Daisy, thank you. Ha ngaran hiton bug-os nga person ni DYES team, amon station manager, Ate Ruth Abunda, Chief Tech Sir Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy, ngan an akon nga partner didi ha Master Control, Engineer RV. Ate Dayan, adto niyo nagin host para han aton ultimo nga edition, ano, yana nga semana. Thank you so much. Happy Friday. Dinhi la aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa